mâm là bao nhiêu ông? Chiều rộng của mâm là 63 này, chiều cao của nó là bao nhiêu?